Ngoku ndise-South Africa, eMthatha, Eastern Cape, kweyona ndawo, Thixo namandla onke, eyalibaleka nakwixesha lenkululeko kweli lizwe, kweyona province inconywa ngentlupheko and yet inobutyebi obungumangaliso. Utshilo ke ezwini lakho wathi xa ilizwe lingenazo iinkokheli, abaphantsi kwazo bayawudliwa yintlupheko. Sikuloo ntlupheko, Thixo. Noba ungajonga emaphepheni, xa kuthethwa nge-Eastern Cape kuthethwa ngendawo elibalekileyo. Ilibalekile ezindleleni, ilibalekile kwii-services ezi-basic. Awupheli iveki, Thixo wethu, kule ndawo ndikuyo umbane ungahambanga. Ayipheli iveki kule ndawo ndikuyo amanzi engemkanga. Ah, Moya Oyingcwele, siyathandaza egameni likaYesu. Nazi ke, Nkosi, iinkokheli, Thixo namandla, ezithi makuthunywe zona zingayitshintsha imeko yeli lizwe. Sithandaza kuwe, mazi wentliziyo. Sithandaza kuwe wena waze singakwaziyo. Inyaniso yeyoba, Thixo, imimoya yethu idiniwe, iintliziyo zethu ziyiluzile i-confidence, kodwa Nkosi, uthethile uNxamalala, sithi makuthunywe yena, uyoba nomahluko awenzayo. Siyathandaza ke, Nkosi, nantsi leadership yeli qela ezopolitiko. Siyathandaza, Moya Ingcwele, inye ngokuThixo eyona nto ingamandla esiyithandazela kwiinkokheli zethu sisazela, ngoba iinkokheli zethu, Thixo, zaphelelwa sisazela, asenayo isazela. Sesithandazela nje okwesazela, Thixo, yoba xa umntu ebekiwe endaweni akhumbule into yoba kanene ndibekwe ngabantu ukuze ndiseva abantu. Oh, Thixo namandla onke, asithandazeli uba, Nkosi, xa bephezulu bangasiki batye, ngoba komntu ungangatye phezulu, kodwa, Nkosi yam, okokuba akhumbule nabambekileyo. Sikwimeko embi ke, Thixo wethu, sililizwe. Inyaniso emsulwa yiyoba iSouth Africa is collapsing every day. Sidinga ukungenelela kwakho. Namhlanje sibona izinto ezibuhlungu esingazange sazicinga uba singaze sizibone eSouth Africa, sigxotha abantu bokufika ngenxa yoba asikho isonka for thina. Singakwazela phi kaloku, Nkosi, ungaligxothi undwendwe xa nathi singenako ukutya? Kuyamela uba silikhuphe ngoba nathi siyalamba. Zange sayicinga uba zingaze zenzeke ezo zinto, ngoba we love our neighbors, ngoba basithi, kodwa imeko esifakwe kuyo ziinkokheli zethu zopolitiko zisenza silwe igazi lethu, zisenza silwe abantakwethu ngoba silambile. Silambile, Nkosi, and asiwugxeki nganto wena, Thixo. Ubutyebi obufake eSouth Africa buyamangalisa. Eli lizwe lityebile ngobutyebi, kodwa lilawulwa ziinkokheli zepolitiko ezingenasazela. Bawo, ndiyathandaza ke ndikweli bandla laseBridge to Heaven, ndibasondeza kuwe, Nkosi. Nathi isikhokhelo se-MK ndisisondeza kuwe, Thixo namandla. Babusise, ubasikelele, ubanikeze ubulumko, kodwa most importantly ubagcinele isazela sabo singafi njengabaninzi, ngegama likaYesu waseNazaretha, amen.